Song phaidi tini ang norokno Daniel chapter 8 verse 14 ni kokdiari sajakmano explain khlainai phia aboni slai sikang norok sina nango smai kachamni molo sungsarni nok kathar bai smai katalni molo chukno hani nok katharni kokno ang abo already videos nawai paikha part 1 by part 2 norok check khlainai di ani channel o hunke phaidi tini topic o thanglai sinai Daniel chapter 8 verse 14 no sawo bo hai hini saka nokha nei saitei thamra phung tei sanja jora abo haike tongnai aboni yagulo khe nok tharno tewaisa kathar khlaijaknai oro nok tharno tewaisa kathar khlaijaknai hinmani wngkha chukna hani nok tharni kokno se sajago eba chukna hani khotol kathar kugo jisu ochai wngoi tei bini thwino tlangai smai kachamni molo kathar khlaimani sal bisio waisa wngma haike no jisu bo a chukna hani nok tharni khotol kathar kugo waisa bai habui jengno kathar khlaimani o jorani kokno sajago hunke Daniel chapter 8 verse 14 abong ka kaisa prophetic time jeng oromankha nokha nei saitei thamra eba abono 2300 days hunke Bible ni mote o prophetic time no explain khlainani thangkangke 1 day soman 1 year 2 Peter 3 ni 8 betango saw hunke tabuk Daniel chapter 8 ni verse 14 ni je prophetic time wngkha 2300 days hunke 1 day is equal to 1 year hangke 2300 days soman 2300 years ngnai hake tabuk sumung phayo bufurni simi lekhawi 2300 years hangke jisu chukna hani khotol kathar kugo hapnai abongkha Daniel chapter 9 verse 25 o saka Jerusalem tangnani dagi jakmani jorani simi of prophetic time lekha jaknai hinai hingke bufuro Jerusalem no nok thar tangnani bagi dagi jakha abongkha Ezra chapter 7 verse 11 ni simi 27 no naikhangka nugo habugra arta sarjes ni molo habugra arta sarjes dagi kha Jerusalem no tewaisa tangnani abuke 457 BC o BC hingke Jisu Kristo achainani sikangni kok eba before Christ te AD hingke Jisu Kristo achaimani ulo hake tabu kok wngkha Jisu achainani 457 BC eba 457 years sikango Jerusalem nok thar tangnani bagui dagi jakmani simi 2300 eba 2300 years lekha jakha tabuk 457 BC ni simi lekhawai 2300 years karinani hingkangke AD o sokpayo haipano BC by AD manjujak tongmani bagui sikang bahaike BC by AD no manju abo chengma nailekranai norok o charto naidi BC by AD ni kacharokhe kaisa 0 tongo aro 1 years khobjagui tongo haipano o 1 year no 0 hini se lekha jago hake tabuk before Christ eba BC ke 457 mankha te busuk year AD o add khlaigangkai 2300 years complete ngnai jeng abono manaileinai abono saimanani bagui 2300 by 457 no minus mark khlainai a number ni met no norok naidi 2300 minus 457 soman 1843 answer mankha hingke b number ni met no naidi BC eba before Christ hingkangke 457 BC tei tabuk hingke chengmankha 1843 hingke 1843 AD hingke 1843 AD chengmankha haipano BC by AD ni kacharo manjonai tei kaisa 0 tongkho a 0 simi no 1 year kau hingke cheng abono 457 BC by 8 khlaikangkai wngya tamni hinba 457 by 8 khlaikangke 458 wngui thangnai hingke 458 BC o to Jerusalem tangnani bagui dagi jagya aboni bagui a 1 year no cheng 1843 AD by 8 mark khlaisinai eba plus mark khlaisinai hingke tabuk answer mankha 1843 plus 1 hingkangka 1844 hingke tabuk 1844 AD o Jisu chukna hani khotol kathar kugo hapmani jengmankha 457 BC ni simi 1844 AD o khe Daniel chapter 8 verse 14 ni je prophetic time fulfill wngphayo tabuk te kaisa chart o norok naidi ole khamung kubuide tatal jeng explain no bujinani bagai obono manai firo te Daniel chapter 9 verse 24 ni simi 27 ka boni explanation norok abo poredi Daniel chapter 7 verse 24 o khe saka norok ni bororok te hati bars ni ji jora nini bororok te nini kathar kamiyung no samung chayarok no pairenai hunke oro nokha hati bars ni ji hinmani ke 70 weeks hunke 1 week eba hati barso 7 days tongo
Hingke 1 week o 7 day tongo hingkangke 70 week o besek day tongnai. Answer ka 7 into 70 490 days. Hingke obono prophetic hisabo talang khangkai aboni bagai 490 days ni jagao 490 years ingki thangnai. Hingke 457 BC ni simi lekha woi 490 years ni bisingo tamo ungnai Daniel no swari Gabriel explain khlaikya. Aboni ulo Daniel chapter 8 verse 25 manai lenai. Aboni bagai kahamke sawiman di te sidi Jerusalem mo tangfina ni bagai dagi jakmani jorani simi kaitor ni chongjak habugra sokpaya sak jora hati bars ni lai te hati bar dokchi ni lai thangnai. Hingke oro manfika 70 weeks eba 490 years ni bisingo no te waisa part khlai bagjak phika borok ongkha hati bars ni eba 7 week ekta part te kaisa part ongkha hati bar dokchi ni eba 62 weeks. Aboni bisingo no kaitor ni chongjak habugra bo asai phainai ni oro saka. Kaitor ni chongjak habugra angkha Jisu ni kongno se sajago. Hingke 457 BC ni simi 7 week eba 48 days soman 48 years ka khangke Jerusalem tangjakha Nehemiah ni jorao abungkha 408 BC o aro ni simi 62 weeks angkha 62 into 7 434 days hingke 434 days soman 434 years. Jerusalem reveal khlaijakmani 408 BC ni simi 434 years ka khangkai AD 27 sokpayo. Jeng sawimano AD 27 o ke Jisu baptisma nakha. Abono Daniel chapter 8 verse 25 o samani kaitorni chongjak habugra sokpainai hinmani Jisu ni kok. Eta book 7 weeks plus 62 weeks soman 69 weeks answer manka. Pheba 70 weeks kanan te 1 week baki tongko. Hingke Daniel chapter 9 verse 26 o hingkai te 1 week fulfill mani kongna sajakha. Oro sawo hati bar dokchi ni laimani ulo kaitorni a chongjak borok butharjaknai te bini mungsa phano tongruglak. Hingke 62 weeks fulfill mani 27 AD o. Hingke 27 AD ni ulo kheno kaitorni a chongjak borok butharjaknai hinai saw. Abono nangphaikya 31 AD o Jisu cross butharjakmani. Hingke Daniel chapter 9 verse 27 o ke sawo bo hati barsa jora borok kwbangma bai krak khe kok khalainai phiaba abo ni jora khaksa lai khangke bo yafar mungrok te barok mungrok no mthaknai selengma singsa mani rok jotoni sakao sokpainai komorna ni jora sokpaya sak abo haike no tongnai. Jeng sawimano 7 weeks by 62 weeks lai bo te 1 weeks eba 7 days tongko. 7 days mani ke 7 years tongko. Ke o 70 weeks fulfill nani bagi te 1 week tongko. Ke tabuk te 1 week mane no te 7 years. Karon 1 week o 7 days soman 7 years. Engkau 7 years no oro half mark khlaikya ni saw. Engkai 3.5 bosor by jeng divide mark khlaikya. Engkai Daniel chapter 9 ni 27 o sawo last 1 week ni kok oro sawo bo hati barsa jora borok kwbangma bai krakhe kok khalainai hati barsa 1 week ni kok. Phiaba aboni jora khaksa laikhe mane 3.5 bosor yafar mungti barok mungrok no mthaknai. Ke jeng tabuk sawimankha te 1 week fulfill nani bagai 34 AD nango. Afrongkha Stephen holong baike khitari butharjakmani jora. Maneke selengma singsa mani rok jotoni sakao sokpainai hinai Daniel sajakmani jora afurka sokpaikya fulfill engkha. Bo hati barsa jora borok kwbangma bai krakhe kok khalainai phiaba aboni jora khaksa laikhe bo yafar mungti barok mungrok no mthaknai hinai Daniel sajakmani smai kajamni mera ratharmani kerongle 34 AD o hingkaino Jisu Christo fulfill khlaikya abotei nanglia bo 6 mera ni jagao bo baithang mera ngai ratharjakha. Aboni ulokheno Daniel sajakmani selengma singsa mani rok jotoni sakao sokpainai puilano Stephen butharjakha abo haike no komorna ni jora sokpaya sak abo haike tongnai hinai sajakmani no 538 AD ni simi 1798 AD roko belaikheno kaitorni borok satokjakha omorok sokpaikya. Hingke omonongkha Daniel chapter 8 verse 14 ni 2300 eba 2300 days ni kokdiari explanation. Je borok maths wo week tongnai borok ni bagai o explanation kisa kutuk eba bujia confuse pano ungkimano. Hingke norok tebo Bible commentary rok no sinani muchungkai tongkhangke ani channel no subscribe khlainani hambai.